setiap keindahan perhiasan dunia, hanya istri saleha perhiasan terindah. No side ibu mom tahan diri perhiasan. Side dengan nine, ibu-ibu ibarat perhiasan. Seharusnya perhiasan itu dijaga. Nendeq pade buka aurat, temimpuk. Nggih, bapak-bapak ne inget-inget bapak. Mele sebinian enges bengkepe. Mun paran montor doang pade teservis si bapak-bapak. Sebinian masih harus teservis. Berembe care teservis? Beng belian ajin pupur, ajin kincu. Oh, belian beng ajin sabun, ajin enges senina. No, bapak-bapak. Mele tele senina, ndeq odak lagu ni kepeli te. Tetu nate ndeq? Berembe tande ne merebet, de minte kadu ne nuat salin, oh. Oli. Aruan sugul pendet. Demen waye tekadu merepet. Insyaallah. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mangkin niki empat. Base Nabi yaq sampean ojok pelungguh sami, empat niki adalah ie sebagai tiang pelungguh sami kunci bahagia dunia dan akhirat. Nah, selapuq mele bahagia. Tidak ada orang yang tidak mau bahagia. Nah, pelungguh sami mangkin base Rasulullah sallam, "Arba'atun min sa'adatil mar'i." Araq empat base Nabi kunci bahagia seseorang. Manakah yang pertama? Pertama base Nabi, "Ayyakuna zaujatuhu salihatan." Pertama, namut mele bahagia bapak ibu mempunyai istri atau suami yang soleh, istri yang soleh. Kunci bahagia pertama adalah harus kita mempunyai istri suami yang soleh, istri yang soleha. Nah, niki syarat pertama. Ibu, ibu, belian, ibu, ibu. Kayun embe semame soleh? Side harus mesolehah. Laguq ni loeqan haq toleqah. Loeqan toleh. No, harus dengan nine amun mele bedoe selakian soleh, harus dengan nine solehah. Saq mame amun mele bedoe sebinian solehah, maka side bapak-bapak harus jadi dengan soleh, dengan pacu, dengan soleh. No. Bapak-bapak, ibu-ibu kembet ngaji ni, berajah jadi dengan soleh. Ye base datoq untuk bagu laeq. Pire-pire mauq ilmu mem ndeq amalan, base ndeq naraq kene beguru lagi. Ndeq naraq makne tiang pelungguh mat ngaji, bae laguq ndeq naraq amal, amal ndeq pade amalan. Kenape base ulama? Nggih, sai-sai bedoe ilmu, laguq ndeq pade amalan, niscaye ibarat lulun kayu ndeq naraq, nggih, ndeq naraq buah. Nggih, al ilmu bila amalin kasajari bila. Mun lulun kayu ndeq naraq buah, anjaq ape manfaat? Nikilah ibarat dengan saq ndeq amalan ilmu. Maka ibu-ibu mangkin tiang pelungguh sami dengan nine solehah niki araq empat ciri-ciri ni, Bu. Ibu? Kayun menjadi dengan nine saq solehah? Istri yang solehah kayun? Ah, mele kuni nengah. Nggih, pertama Bapak Ibu, mem kayun pelungguh sami jari dengan nine saq solehah, harus tiang pelungguh sami tao jagaq tiang pelungguh sami adeq saq tao beng semame seneng. Ie base Nabi. Cik dengan nine ciri-ciri saq solehah niki, fa idza nazartaha sarrathu. Apabila tepandang siq semamen selakian, maka bahagie semamen. Ibu, mun tebale te selakian, Ibu, solah-solah, tambah pupur nggih. Nah, bekincu, Ibu. Ime nambun balsam. Nggih. Kelambi nampung kapur barus. Bulu bekejamas isiq minyak nio. Berembe entan demen selakian, mbe puteq bulu, ndeq beponjong, ndeq bejilbab, mebulu lain julu lain bulu. Meputeq, mun ndeq beponjong, tebararun Mak Lampir. Ini nah seneng semame, Ibu. Tanda istri yang soleha itu apabila dipandang oleh suaminya, maka bahagialah suaminya. No, amun tepandang semame seneng. Murah senyum, dengan nine soleha ndeq bocong. Cung, cung. Biwih baraq penajuk. Kurang kepeng bocong. Ah, kurang kepeng, Bu. Bocong. Demen mupuk-mupuk aja lagu. Iman mupuk, biwih bace berzanji. Kuat suluk mupuk, nebeq kepeng, muni, kenyesal kembali kacengnya, muni. Mau ketahuan ni, muni, mun tahuan pelit jande kamerari, belek kaceng ni, muni, be tunjuk, lembe tangkul, lembe sulung, be mutang, muni. Nauzubillah, Ibu. Tande dengan nine soleha empat. Apabila ente serius siq selakian, bahagia, bahagia. Ibu berembe entan bahagia selakian entan. Nggih, dait dengan mame endah mun mele teleq senine, adin saq solah, beng kepeng senine tentang dengan. Ni kepeli, ten jadi semame. Jadi semame kepeli. Ibu, bapak. Nggih, bapak-bapak ni inget-inget bapak. Mele sebinian enges beng kepeng. Mun paran montor doang badeq teservis siq bapak-bapak, sebinian masih harus teservis. Berembe care teservis? Beng belian ajin pupur, ajin kincu. Oh, belian beng ajin sabun, adin enges senine. No, bapak-bapak. Mele teleq senine, ndeq odeq laguq nie kepeli te. Tetu nate ndeq? Berembe tande nai merebet, demen tekadu nine wah tesalin, oh. Oli. Aruan sugul pendet. Demen waye tekadu merebet. Demen tetunggang montor kena, nggak boleh kena. Waye tekadu merebet. Sugul entet. Lena tepopo, lena tetoli, perlu dengan tetoli, nggih, bensin, montor kena, apa je memeraos ini? Nggih? No. Angkaye, ibu-ibu masih meno, ibu nggih, peririk diriq, jap diriq. Bapak masih harus tiang pelungguh sami. Nggih, harus peririk diriq masih. Berembe entan dengan nine jagaq diriq, entan ite jagaq stamina ente, jagaq apa balung ente, jagaq tenage ente. Nendeq saq demen doah-toaq mun daraq balung, demen taek, den tao entun. Tao entun, den tao taek. Taek lasah kena, nggak kena. Angkaq araq dengan meni unin. Amun dengan mame umur 60 sampai 70, ie aran pegangan hidup puru. Amun 30, meni unin, amun 30 sampai umur 40, ie aran pegangan hidup. Laguq amun umur 40 sampai 70, ie aran nggih pegangan mati. Yo, pegangan untuk mati. Ape kene mun ketuanan kan batur sene. Kembe nampe amun umur 60, umur 30 sampai 50 taun ie aran pegangan hidup, engan amun tetegel irup penuni. Mun tetegel irup montor. Nggih. Laguq amun wah umur 60 sampai 70, ie aran pegangan mati, dakaq tetegel denine irup. Mati-mati di daruan merepet. Ah, no ibu. Nah, berembe entan mangkin ciri-ciri orang yang bahagia harus mempunyai empat. Yang pertama, mempunyai istri yang soleh, soleh. Ibu tiang pelungguh sami bahagia rumah tangga niki sehingga sabda Nabi, nggih, "Baiti jannati." Sering Rasulullah mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Kenapa Rasulullah mengatakan "Baiti jannati" padahal rumah Rasulullah tidak mewah seperti tiap gedeng pelungguh sami? Ndeq mewah gedeng Nabi, laguq selalu Rasulullah menyebut, "Baiti jannati, rumahku ibarat surgaku." Kenapa? Rasulullah menemukan kebahagiaan. Walaupun Rasulullah jelek rumahnya, biasa sederhana rumahnya, tetapi Rasulullah menemukan bahagia bersama istrinya. Kenapa? Perempuan yang solehah, suami yang soleh. Berembe akhlak Rasulullah jok Siti Aisyah? Siti Aisyah niki, para jamaah, amun ia pupuqan, tatapan, nggih, apa, selakian, apa ante kuacen Rasulullah misalnya pupuqan, selakian niki pakaian atau Rasulullah. Maka Siti Aisyah niki mencium nggih pakaian suaminya sebelum dia, apa aran niki, menyetrika, misal sebelum dia apa pupuq niki tatap. Mencium julu si Siti Aisyah, dia cium misal sorban atau kelambi Deside Nabi, mun siruq ke julu. Mun tempel leq sangke. Sehingga nggih, Siti Aisyah niki digelari Ya Khumaira, yang kemerah-merahan pipinya. Kenapa pipinya merah? Karena dia selalu setiap mencuci baju suaminya, maka dia cium dan dia tempelkan di pipinya. Itulah Siti Aisyah. Wah, maraq meno, Ibu? Mema pupuq selakian, pupuq apaan pakaian, wah, siruqkan dulu. Ih, anu kebai sabu, narang. Ih, abu, nuni. Angkaq letak ladu, semame, bejemit-jemit. Pakaian semame, nyan demen, mun isi nyan mun kanggo. No, Ibu, tiang pelungguh no Siti Aisyah. Dan Rasulullah begitu juga. Berembe akhlak Rasulullah sehingga dia mempunyai istri seperti Aisyah? Rasulullah juga, para jamaah, ketika beliau pulang Rasulullah dari dakwah, para jamaah. Wah, Rasulullah tengah malam menoleh niki. Nggih, tengah malam men pulang dakwah. Sehingga Siti Aisyah istrinya sudah napi aran tertidur. Wah, mensare nggih. Sai mensare? Siti Aisyah. Maka Rasulullah sallam tidak membangunkan istrinya. Nggih, demen wah apa aran niki ketok lawang si Rasulullah. Demen wah ketok lawang si Deside Nabi. Mun dengah sebinean, mun pirangen sebinean niki ndeq naraq meleq, maka Rasulullah tidur di depan rumahnya, di teras rumahnya. Keduah kan mensare Rasulullah. Mau apa jari anu Rasulullah niki galang para jemaah ime. Dia hamparkan sorbannya. Nggih, lalu Rasulullah tertidur. No akhlak Rasulullah, Ibu. Tengah malam jam 2 tan anu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eleq berdakwah lalu ngaji. Ndeq bani duduk sebinean. Takut terganggu sebinean. No akhlak Nabi, bapak-bapak. No side bapak-bapak ande molek jam 1 malam. Mun ndeq em tebuka lawang. Berembe jari lawang anu? Kalau maru Jawa side wae enselan. No akhlak Nabi Muhammad. Sehingga Siti Aisyah membuka pintunya. Ternyata bagaimana kagetnya Siti Aisyah demen seriuq Rasulullah mau mesare leq julun lawang. Rasulullah demen seriuq sebinian ndeq silin ndeq menggah Rasulullah sallam. Bahkan Rasulullah meminta maaf kepada istrinya. "Wahai istriku, maafkan saya, saya pulang tadi malam terlambat. Maafkan saya, saya tidak bisa menemani tidur." Iye basen Rasulullah. Ndeq tao anu em tedem impian. Maaf, senine basen. Nie ndeq maaf, padahal sai salaq niki senine atau Rasulullah. Sebinian Siti Aisyah yang salah karena tidak membuka pintu rumahnya. Laguq Rasulullah bejulu ndeq, no akhlak Nabi Muhammad kepada istrinya. Begitu juga Siti Aisyah. Nah, yang pensilaq pelungguh mut mele keluarga sakinah mawaddah warahmah, maka satu-satunya nggih yang pelungguh syarat yang pertama adalah mempunyai istri yang soleh. Setiap keindahan perhiasan dunia Hanya istri saleha perhiasan terindah. Ah, cemoh lalo, nah, nine-nine sendiri. Yang gua coba. Angkano, setiap keindahan perhiasan dunia. Basen Rhoma Irama menyanyi, setiap keindahan adalah perhiasan dunia. Nggih, ad-dunia, nggih, ada dunia ini adalah perhiasan. Setiap yang indah adalah perhias, dan sebaik-baik perhiasan adalah istri yang soleh. No side ibu mun taon diri perhiasan. Side dengan nine, ibu-ibu ibarat perhiasan. Seharusnya perhiasan itu dijaga. Nendeq pade buka aurat, ibu. Side nu ibarat perhiasan. Perhiasan nu mahal, ibu. Mbe tan tekoloq perhiasan tu dalam etalase, nggih. Tekunci. Wah, lalo beli emas, ibu. Wah, lalo beli kalung. Amun lalo jok tu renteng, peraye mbe tembeli kalung niki solah tan tekoloq. Tekunci. Den kanggo tedemak mun ndeq tebeli. Laguq dengan nine care mangkin anu muraq-muraq, ibu. Mahalan empung manok dait empung manusie. Tetu atau ndeq? No, ibu-ibu, barang siapa yang memperlihatkan auratnya, satu rambutnya, satu helai rambutnya diperlihatkan, maka empat keluarganya masuk neraka. Sai-sai dengan nine, ya ulang, sai-sai dengan nine pesenggitan bulun, suat, empat keluarga tame neraka, termasuk yang kelima adalah ibunya. Mbe saq pertame, sai tame neraka, pertame zaujatuhu, suaminya. Semame tame neraka gara-gara side, Bu. Kedue, amaqan. Nggih, ketelun, inaqan. Keempat, semeton amaqan. Kelime, semeton side. Tame neraka gara-gara suat bulu. Mu apalagi nak selapuq bulu pesenggitan, Ibu. No, perhiasan niki harus ditutup. Nendeq tiang pelungguh girang lalo sugul bale ndeq bejilbab. Nah, Ibu. Sai-sai dengan nine ndeq en bejilbab sugul bale suat bulu senggitan, maka para jemaah lemaq lime keluarge ne tantu jok nerake. Termasuk nie endah. Nauzubillahi min. Ni mangkin tiang pelungguh sami beratur sebaruq mahalan manok. Impung manok dait impung manusie. Mangkin coba mun manok ande te beli manok jamaq misal mangkin. Hai ente beli manok. Kemance lalu paleq en julu nggih. Kemance ente bau, kemance ente timpan, kemance demakan semet tali sit apa anak. Semet. Den mah senggitan impung. Demen wah meno para megoro ke julu. Apa senggitan impung manok den mah. Harus teseduh julu siq aiq anget. Terembot bulu ni yang persenggitan impung. Laguq mun manusie mangkin anu dakaq aman ndeq beli nan langsung anu senggitan kelueq nanti. Wa nauzubillahi min zalik, lueq dengan mangkin tirut film India. Lain leq TV doang taon mangkin leq TV kelueq ente doang. Nendeq para jemaah saq bajang masih mame meno, bajang-bajang, ni haq bajang-bajang. Nendeq girang semir burung tati, siq bereng, isiq bereng, isiq kuning, isiq macem. Siq beaq macem, tengkanak mangkin bapak-bapak semir burung. Nggih, nendeq haq meme-meme. Haq bajang-bajang meme-meme. Mangkin nine meme. Meme kance nine. Nggih. Haq nine-nine sama meme-meme. Nggih, amun tiang pelungguh sami kene diriq, kene diriq kanak, nggih, jari dengan beriman, tao bedoe lile al haya'u minal iman. Kan ie unin tajah hadis al haya'u minal iman. Rasa malu itu adalah bagian daripada man laisa lahu hayaun fala dina lahu. Barang siapa yang tidak punya rasa malu, maka dia itu adalah binatang. Maka tidak ada imannya. Orang yang tidak punya rasa malu tidak ada imannya. Orang yang tidak beriman, maka orang itu sama seperti orang kafir. Mangkin lueq dengan ni naraq lile, para jamaah. Nggih, saq mame bajang-bajang, entan haq banting-anting, saq macem bekering. Saq betondang bajang-bajang mangkin bekeriut, bekalung kadu rante, laeq enggaqan muktaun berante, bekalung siq rante, nu haq menen empat, nu ape aran? Nu bubuk. Mu kenen sas gagah lalo, kenen haq solah lalo, aku ni gitu. Ero ngan cepek. Ember. Amal lu ngaus. Bebeang bulu, makan-makan, bemontor, mesti tinding-tinding montor. Ape jarim? Ape yam ja? Oh, kena lalo, solah lalo entan paran diriq. Mo saq nine masih meno, ndeqn bejilbab. Bebeang bulu, ndeqn nyocong. Ero ngan cepeh, mbe ndendeq, mbe bereng, mbe tangkul, mbe solo. Mo demen ndeq kadu jilbab, kena saq solah lalo rueq. Dengan turis seno, para jamaah wah ie ruen bulu, beang ndeq dapet beang diriq, dapet turis. Turis no ie ruen bulu, ndeqn wah pebeang, ndeqn wah semir, ie ruen bulu. Kembeqn sesuai, ie ruen kulit ndait ruen bulu. Kembeqn para jamaah turis no berembe ruen kulit, ie puteq. Ie puteq mensawang beaq kuning kan, dengan turis niki ie puteq kuning. Mun ie mben bereng gigi dang puteq. Ngebulun kuning ni nyocok bae. Wah, bulun meong ruen. Mangkin mete barang-barang kanak neneq kembe ndeq bejilbab, kembe bae oren dapur ni, ni nak bulu wah keri bonding ni. Ape ada bonding? Pekeriting anu ni, wah kajengking anu ni. Ape tekena anje tao. Nauzubillah min. Ibu-ibu, nah, kembali jok pembahasan saq baruq. Pertame, amun mele tiang pelungguh sami senang bahagie, pertame mempunyai suami atau istri yang soleh, solehah, dan suami yang, ciri orang wanita yang solehah itu ada empat. Yang pertama, apabila dia dipandang oleh suaminya, bahagia suaminya. Nah, berembe entan bahagie semame, ie entan adeqn saq termasuk perempuan yang soleh, solehah. Berembe care tiang pelungguh merja pileq bale. Nendeq saq demen sugul bale jaq kesolah entan. Demen tu dalem bale jaq odek. Odek. Maraq jamaah tiang toaq merariq becerite. Wah, pade toaqan merariq, pade mate senine, wah, pade bedoe baiq. Merariq kembeq tiang jaq suruqn. Eh, papuq ne. Merariq kembeq ne, wah, toaq baiq ku. Dakaq saq toaq laguq hai runguq omong nike. Angkaq ie ne baiq kesusah, kedue aku meno adeq merariq, men merariq ente tu. Mo pade toaqan merariq, saq nine umur 50 taun, saq mame wah umuran, wah toaq wah sekitar bawaqan siq 60 lebih umur. Toaq jari papuq. Mo demen malem pertame, laeq ndeq wale to ngaji, mo demen wah semingguan, te mo kawin aku kawin. Mo mule to ngaji mo ketuan, terus papuq ne. Pade toaq merariq ndih aoq baeng kuning, kan side suruq kuning aoq. Berembe jaq malem pertame, mane ketuan. Eh, ndeq semal cerita ni. Eh, maq semal cerita baeng kuning. Kembe mene semal lo ne cerita be papuq ne. Melek setaun, kediq-kediq aneh, mon. Angkaq mom cawa ni malem pertame ni papuq minggi bejilbab, ni njem beponjo, ni mok ceyok buyu ni ambun minyak jamaq, uni. Mase papuq aoq baeng uni nye, ambun tanya, ambun bulu papuq, uni. Segera hana menu lalu aoq, uni. Mapun ni kene jarin malem pertame. Ai menyiu nye kene papuq jarin, apun ni kene. Ai uni nye. Coa ni linuk ulu me rapetan ni bui, temuni. Ta linuk ulu rapetan ni bu. Terahana ie ni papuq aoq bae die nuni kene nuni. Mok seyok buyu payah nya sengeh jaju nuni. Wah, ambu tanya, ambu buyu, papuq muni. Mo tep ane, elen bulu, mari unin, te alenin bui, temuni. Kembe kene meno papuq, sengeh ana mun bui, te bulu. Nauzubillah. Neneq samano, nak kenang ibu-ibu. Bulu nde sero kambun ta, ime nambun minyak jamaq. Mo berembe tanah demen selakian, medereq am, ibu. Sengehan nambun buit, dait bu. Bulu. Nauzubillah min zalik. Nah, niki syarat yang pertama, tiang pelungguh menjadi perempuan yang solehah. Yang pertama, apabila dipandang suaminya, maka bahagialah suaminya. Yang kedua, wanita yang solehah itu syaratnya yang kedua adalah faida amartaha. Apabila tiang pelungguh sami diperintah oleh suamimu, maka ata'athu, maka pelungguh perempuan, napi aran tiang, melaksanakan apa yang diperintahkan oleh suamimu. Nganine ibu-ibu, ibu-ibu niki nggih, ibu-ibu, inaq-inaq tiang, mun bedoe selakian, masih irup selakian, ibu, amun teperintah isiq selakian, ape udin peperintah selame niki solah, maka tiang pelungguh wajib empati. Ye dengan nine saq soleh, andin tesuruh piaq kupi, piaq kupi nggih. Andin tesuruh nendeq nimbang. Ni kadang-kadang tiang pelungguh sami uleq selakian leq bangket maiq piaq kupi anu. Amaqan base. Nggih, inaq anunin selakian tiang pelungguh sami. Kuatan ngupi, anu ye pembereng tie uni. Nggih, nauzubillah min zalik. No, dengan nine saq solehah girang ndeq pati selakian. Amun araq kemeleq selakian, ndeq girang pati. Niki saq kedue. Saq ketelun para jamaah. Ciri perempuan yang solehah itu apabila faida ghaba anha hafizathu fi nafsiha. Nggih, apabila tiang pelungguh sami, nggih, apa aran, semamet niki lalo sugul leq bale, maka taun jagaq, apa aran niki, taun jagaq diriq. Taun jagaq, apa aran, keluarge, taun jagaq maliha, taun jagaq harte duit bande semame. Mun araq kepeng semame ndeq bani bait, walaupun semame ndeq araq. Ni kereng dengan nine laun araq leq kantong semame dait kepeng ngen mupuk, ndeq baraq semame. Araq girang meno, Ibu? Nah, maling aran. Maling. Araq ente? Araq. Mun araq dait kepeng, mun ndeq girang baraq semame, araq. Mun ni kadang laun ni mesugul selakian, wih, oh, ime anu segase macem men ganggang. Mun ndeq min ketuan si semame biar kepeng, kuwi tembe lain ni. Arwah mendele kepeng kete inaq anu ni mun iye silian malik. Eh, kuat delet kepeng muni. Ndeq kuat delet kepeng. Sang iye nasi pengiring bebalu no tu muni, padahal semame di luar. No, pesalaq semame. Nggih, padahal tetu luah, Bang. Nauzubillah min zalik. Berarti dengan nine no ndeq ciri-ciri dengan nine solehah, saq ndeq tao jagaq duit bande semame. Saq nomor empat, ciri dengan nine saq solehah, tiang pelungguh sami, apabila tiang pelungguh sami, nggih, ndeq demen eleq sopoq pegawean, selakian aran tat salaq, maka tiang pelungguh sami berubah. Ie ciri dengan nine saq solehah. Nikilah yang pertama, syarat dan bahasa Nabi dengan bahagia empat. Pertama, bedoe keluarga saq nggih senine soleh, solehah, semame saq soleh. Yang kedua, wa auladuhu abrar. Kedua adalah bedoe anak saq soleh dait soleh. Nah, ie ampe tiang bahagie irup dunia akhirat niki. Kedue adalah bedoe bije jari putra-putri yang soleh-solehah. Mudah-mudahan anak-anak, putri-putri, putra dan putri, siswa dan siswi yang hadir pada kesempatan ini yang sekolah di madrasah niki, mudah-mudahan menjadi putra-putri yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Pire syarat amun mele anak niki para jamaah, anak niki jari kanak saq soleh-solehah? Empat syarat, Ibu. Berembe care amun mele anak solehah? Ie syarat saq kedue, bahagie rumah tangge. Pertame, bedoe anak niki, ayyuhassin ismuhu. Pertame, ben aran anak saq solah-solah. Ie syarat amun mele anak soleh, soleh. Ape pertame? Ayyuhassin ismuhu. Ai ismahu. Pertame, pesolah aran. Amun bedoe anak sugul nine, aran niki tiang pelungguh sami, nggih bedoe anak nine, awali nisiq Fatimah. Awali nisiq, ape aran niki? Siti atau tiang pelungguh Saidah sebenar nggih. Siti ni Saidah. Nggih Siti, awalan nisiq Sayyidati, nggih, Sayyidati. Atau pelungguh sami aran-aran putri-putrinya Rasulullah sallam, Fatimah, misalnya Zainab, Nggih, iye aran niki. Nggih. Laguq neng kanggoan care nani. Araq aran Fatimah tu bali mimo kurin pun dengan. Araq aran Aminah ino kurin empun. Eh, naraq kena. Embe tan menton care mangkin mun bedoe anak nine leq TV. Ape aran artis? Prilly Ratu ape? Kansina, Kansina ape? Mu anak emben toleq, emben buke, emben nyanyi. Irus dengan bu. Ya, aran Prilly no ni, wala. Den nyocok. Mun mame Abdullah Muhammad aran awalan nggih, Muhammad sai misal. Nggih, Muhammad Fajri. Ah, baun Rifki misal kan. Muhammad Faqih, Muhammad aran ulama misal. Au. Muhammad. Ni ape aran anak kan? Araq eleq zaman Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Dengan ngelapor waktu jari khalifah Sayyidina Umar. Araq dengan ngelapor tempuk isiq anak. Meni basen dengan niki, "Wahai Umar, yaq ngelapor jok side." Ape araq basen Sayyidina Umar? Wah tempuk isiq anak. Oh, basen Sayyidina Umar. Wah tempuk isiq anak, mbe anak nani, mbe ente lain pelai baru. Oh, ya ketuan menjuluq basen Sayyidina Umar, ampek ya sidang anak. Side ketuan jadi dengan toaq juluq. Mem taon hak side jari amaq jok anak. Ndeq taon unin. Semaiq maq tempuk siq anak. Araq pire syarat ni Umar? Empat, basen Sayyidina Umar. Pertame, memilih anak menjadi dengan soleh. Pertame, soleh dan solehah. Pertame, pesolah aran anak. Ah, ketuan nani, kamu side hai aran anak. Iye basen Sayyidina Umar. Side hai aran anak, hampuk kena, hampuk kemenu hai aran anak, hampuk kemenu. Anu aran Hufas ni. Ape kenen Hufas nu base ite? Kenculit kene anak. Kenculit. Semaiq maq tempuk siq anak mun kenculit aran nu ni. Ape ni empuh anak kenculit aran. Demen eleq bawaq puntiq taoq puntiq uni. Mobil telain, mobil aran anak. Semaiq naq mukum meleser-meleser nini momo. Nauzubillah min. No, ibu, amun mele anak niki jari dengan solehah, pertame, ayu hasin ismuhu, pesolah aran. Mun tempuh anak, nenah neneq macem-macem muni tempuh anak. Kebetulan lueq ke anak niki nggih, mudah-mudahan jari ke anak saq soleh-soleh. Yang pertama, harus engkau memanggil anakmu dengan nggih suara yang panggilan yang baik. Nggih. Ibu mempuh anak kemendeq, girang tiang pelungguh sebut aran binatang senu. Lueq muk tengah tu bali ya araq niki. Demen bian-bian, ah, suruq anak kelampaq ngaji, demen timbal siq anak, mu aran-aran hewan, hai leq bekampung-kampung nu ape aran? Moteq. Ya Allah. Mu araq ning itu bali tu, wah. Taon. Memeniun demen lampaq ngaji anak. Eh, anak, bahu oleq unin. Yunin puh anak. Anak menoq nu, anak bubuk. Eh, bahu oleq unin. Ndeq, kunin anak, kata timbal. Yuk kenoaq nani ane. Demen mah beleq betak kemu kenoaq nani. Lampaq ngaji dengan. Ndeq kemas unin. Eh, mun taoq amaq antoaq, mun demakan, anu niki anak kenu pecut, anu, anggu-anggu sin paleq anak ni. Mun lelah lalo amaq, oleq unin, eh, anak bahu, muni. Ndeq kuni. Sire bengel nani unin, mun tae, mun paleq anak, ih, mun paleq. Mun taoq amaq anu atoaq, mun taek jok anak, anu no, paoq kan, araq paoq tu bali. Ih, len taek anak niki wah bian-bian wah dengan lampaq ngaji. Demen taek dateng atas mano. Eh, kuning kenje amaq, taek aneh muni. Entun anak baso muni. Ndeq kan tun uni anak kan nimbal tu atas. Kembe mande melintun, amaq baso boleh bawa uni. Ndeq kan tun amaq baso. Mau coba iye kena ndeq unin kanak niki kena menurut dia. Kembe, amun anak kenu bahu, gerana amaq manusia. Cocok atau ndeq? Cocok kan. Geraq nah manusie amaqan mebahung jari semenoq anak kan. Kan mun anak semenoq jaq berarti amaqan binatang no jari. Nendeq empuh anak, nendeq bae salaq angen, demen salaq angen nendeq bae sampe sugul unin tiang pelungguh sami kene, eh anak meneq, eh anak. Lueq amaq saq benunin ngempuh. Lueq inaq saq macem ni. Karena ucapan seorang ibu itu adalah doa. Eh, dengan nine, eh, dengan bapak-bapak, nine-nine selapuqan tiang pelungguh mun bedoe anak. Nendeq empuh anak, raden base. Mun bau tiang pelungguh bedoe anak, amun nine, eh, ustazah base. Mun mame anak, eh, tuan guru base. Berembe-rembe kebengel, ketelen, nendeq bae tiang pelungguh masugul uni tekene kasar-kasar. Engan amun boteq uni ampuraya niki. Sere tele anak. Karena ucapan dengan toaq niki adalah engan ie base Rasulullah sallam, "Doaul walid ala waladih ka duail anbiya ala ummatih." Unin dengan toaq jok anak keno, ie makbul baraq anu kunyi awor apuh, ie siq kemakbulen para jemaah baraq doe Nabi ojok umat. Ie base Rasulullah, "Doaul walid." Doe dengan toaq ala waladih, ojok anak, ka duail anbiya ala ummatih. Baraq kemakbul doe Nabi ojok umat. Ape kene niki? Isiq makbul doe inaq jok anak, ape-ape nin sugul inaq uleq ucapan dengan inaq atau amaq, yan mujarab, yan makbul. Yan penaraq to bagian lauq laeq meni unin puh anak kan. Zaman laeq ie rarang saran makanan ni. Ie rarang makanan. Mun araq laeq niki empiq kan empiq. Mun koloq nileq, ape aranne, pawo, mun gantung. Mun koloqan aiq, mun koloqan sie, ape aranne? Pendem. Rendem. Mun to jaq anu aran to bat, jaq ape aranne, keluku ni. Ah, pendem, rendem. Rendem, nggih. Care laeq niki masih rarang nasi kanduq. Mun ndeq baraq anak, nah anak masih lapah kan laeq dengan. Mun kerem bae nasi niki, empiq niki. Mun koloqan sie. Nah, mun teleq si anak, mun taoqan, taoqan, mun pelaiqan. Mun inaqan kelapahan, mun ie nah unin, inaqan bekuih. Eh, maling uni. Ie unin empuh anak. Seketika langsung makbul doe demen beleq kanak niki mun maling. Mun demen wah meno awalan jaq inaqan juluq mun paling kepeng inaq, mun paling bait kepeng amaq tedu-tedu. Ngoneq-ngoneq bait kepeng dengan. Ngoneq-ngoneq beleq-beleqan, mun paling kaun sampin dengan. Ngoneq-ngoneq, ngoneq-ngoneq, montor mun bait, mun kendaitan, mun temateq anak niki bagian lauq. Jari maling. Ternyate para jemaah, uwahan kene meno inaqan laeq, kene meno. Eh, maling unin kene anak, betetun jari maling. No, yang pendengan ine, inaq-inaq, amaq-amaq, mun bedoe anak, nendeq bae, empuh anak sembarangan. No, Sudes, araq niki, Syekh Sudes, sileq to Mekah. Araq niki jari imam Masjidil Haram. Niki ternyate leq riwayat hidup Sudes niki, telen laeq waktu saq kodeq. Laguq inaq ndeq nuah salaq unin, ape unin doe anak dakaqan bengel. Mudah-mudahan madem jari imam to Mekah lemaq unin. Berembe-rembe ketelut, mudah-mudahan jari imam. Dakaq leset anak, laguq ape unin anu an sugul, mudah-mudahan jari tuan guru, mudah-mudahan jari ulama. Mun leset anak kan isi inaq laguq biwih nape unin, mudah-mudahan jari tuan guru, tetu jari imam Masjidil Haram. Sudes ah. Ya ampun ibu-ibu, nendeq salaq oh. Oh, nendeq. Ye pertame, solah-solah uni empuh anak. Kedue, namun mele bije jari menjadi kanak saq soleh-solehah. Kedue adalah tiang pelungguh muallimahu. Kedue ajah anak, kata. Ajahan anak, ilmu ape paling pertame saq wajib tiang pelungguh adalah ilmu agama, ilmu din, ilmu syariah. Nggih, ajah anak. Mun ndeq tao ngajah, lalu serah jok tuan guru. No, saq kedue ajah akhlak, adab. Nah, niki saq jarang mangkin. Saq nomor telu, saq nomor empat, insyaallah lemaq sambung malik nggih. Mudah-mudahan araq manfaat, kurang lebih tunas ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekalian doa. Nggih, sila sareng-sareng berdoa, mudah-mudahan. doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ibu-ibu, untuk sebelum tiang akhiri, tiang niki pengajian niki nggih, eleq lanjut Tempas niki setiap hari Senin. Pengajian tiang nggih eleq majelis Taklim Hubbun Nabi. Majelis tiang niki araq telu, para jemaah. Leq Jago mangkin taoq niki hingga Zohor nggih, leq Jago jelo Selasa laguq hingga Zohor. Sekitar jam 2 mulai sampai Asar. Niki leq apa aranne lanjut nggih Tempas jelo Senin. Eleq mulai jam 10 sampai Zohor, jam 1 engkah selesai. Mudah-mudahan pelungguh sami bisa hadir nggih. Araq telu eleq Gerunung taoq sekeq nggih jelo Jumat. Kita pengajian. Mbe-mbe saq kayun niki, insyaallah mun jelo Senin ndeq araq anu lumbar pegawean, silaq sareng-sareng hadir di Tempas lanjut nggih. Mudah-mudahan pelungguh belo umur, Jago jam 2 nggih. Mbe-mbe lumbar silaq. Pokok saq ngaji nggih. Nah, para jemaah silaq tutup dengan doa, mudah-mudahan nggih, tiang pelungguh sami, saq kenyeke susah, mudah-mudahan telang penyusah, saq araq utang, mudah-mudahan araq rezeki, silaq saur utang, mudah-mudahan bije jari, mudah-mudahan menjadi anak yang soleh solehah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma salli ala Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al auladana minas salihin. Allahumma ij'al auladana minal ulama'il amilin wa faqihhum fid din. Allahumma anbithum nabatan hasana. Allahumma ij'al auladana minal ulama'il amilin. Allahumma anbithum nabatan hasana. Allahumma faqihhum fid din wa 'allimhum ta'wila. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.